Yes, biyakigima aha omwancho motegereri ori otegerete Egesa FM bokire bono mambia na bali boigo mumbu atete gwetera centra ya YouTube chingaki chia bene engo kwarigania egere to siseniwe mambia bono lero tariki ninye umutinyi 10 omwaka oyo wechiribu emerongo ibere nebere. Karibu sana. So lero ikonte tukukwanira ekirenge kenene nkibigite mambia bono abantu bokoboko abantu bokoboko ndate kukwanira iguru y'abantu bokoboko bali banyorete libaga lyo ogwanchirugite kugo safu mata abantu baro bokoboko ase nyona aso bisi omugambi abantu baro bokoboko ase tundubali abantu baro bokoboko bali bakoberange no mukarani ase kanisa abantu baro bokoboko bali bakoberange no mukundekane bali bakoberange na father bakoberange no mu bishop bali bakoberange na abantu bali gaiganyo na si obisi nanyo obisi ga obisi karo obisi ga aliye e boss abantu baro bokoboko bali barange ne boss bono ga abantu aba nabunte tukukwanire mambia bono yako garaka nongurigira se biblia abantu bara abange sana okurigiria komana konyora nga chinga gichebo chiria abali batumiyete chinga gichebo burungi koba abantu bokoboko bagatumia chinga gichebo burungi koba abantu bakoboko bokwigineka igo basugite kujibosyo nande bakagenderera lakini abandi baro batumiyete libageri ryo koba abantu bokoboko bagasaria na on the process abandi baro bakonyora gesusuru asoko babantu bokoboko mungu naroro kurukwa ase Biblia muntu naroro kurukwa muntu kurukwa Geasi igarengo muntu bokoboko bumusumbunye sa uri kurukwa nga Elisha ase bali munyorete biya kabisa mosomete Biblia omungu ano yokurunga Geasi igarengo muntu bokoboko bumusumbunye sa uri kurukwa Elisha iso soma kitabu kia Second Kings. Yes, Second Kings chapter number 5 okosoma chingi cha emerongo ibere isano ibere no okonyore biche y'omungu ano kurunga Geasi buna ategete advantage ya karangike ngakio monene aor beli y'omuntu y'obugimaiga kanga tali kurushye beseri arende kuchaga igatorie akaigubo sana abantu mbaro barasi chobis chinene chieserikali bande mbaro bari chobis ga bujiji county barange no governor abantu aba bakutikia advantage nga omuntu yubuna hache onika ujikorre governor kanga najige ndukurugabu omuntu yubuna ara shobis abandi baro bara shobis kabisa jiri cy'umuntu taito konyora usene kibande gwituri gotenga ki aye kibande kyo kenyore ruti kuikura iga abantu barali bokoboko bari bakuna kumyoki chifile shobis messengers abantu kite bokoboko abantu abati very dangerous ikoro konyora abantu ababi abandi baro bono iga bakoni kuchibese asa maboko y'abantu bokoboko iyo muntu akote ngari njimanyite mudi njimanyite director ali ninjimbwate network omuntu kwanga mungwano naroro anda bantu abo munyiti hango tebi abantu aba they are very funny abantu bari bakonyo funny characters chingongusana abantu bakutaka kwanya bawe suku batatu kwibika sigiti mungwana ngiti naroro egrupu gete neroro yabigubwangu ya mwamuguzi mashabiki dende gabantu bagocha abaguzire ndi baje manga inchungo torosia mwega garana limi cyane gegocha twakonyana mwana no yamoko mana gocha kabisa nande abugati namba ya America no in fact igabet by that time garenga America abugati namba kabisa ya America okate banga inje bona buno mu America mbiki gabu imbe treasurer ke treasurer yebona kabisa mbiki imbe treasurer kabisa muntu y'abantu bakuru ngiya karati karenda ke takwayirira mata abantu bokoboko konyore bakutaka kwesuma bwangu bibi kasi kitase bakorekana bwangu iyo mugambia sako genda kuchikusini ngabana urasi kiti abantu bokoboko no konyora bari kabisa batini nagabana ensemo ebichage kwako kuika kuna mugabana erorekane nganero wakirwe bicha abantu aboro bamutumye chibiche chibatanga ki njiroro chibicheye inonda tukuyisagulate yagara nawo tinga turochika ebicheye naringira gavana iyi ine mikakati nari kumora tinga kitoko kore bintu eyega iga kutuwarenga asikete tuwachite Singapore eyego tuwarenga asiketiga omuntu bwoko kakukoro kibintu ebikongu byoka bono omongwano uyu ngo batebi uyu bono uyu udahite kobe treasure abantu babatanga yakara irango ngorake
omonto ora ng'akibona gocha gotukachera chibesi tung'akie konyare kante ng'akaraira karatika ng'orake ona konyokonyora ng'ama bitari gocha koegwa kiro giki gochaka korama abanto gakobatenga abanto abakwansa nchina mokoibirwa chibesi chiino nchina abapimire mapema narorire abanto matuko abere atatataraera moisonde iga nkorora ng'aki omonto oyo osiekirwe ase getega iga oria obekirwe airport omonto oyo abanto barimo bakoniwa chibese inche bono gocha mobeke chifairi chia abanto ngamanya konyora abanto kero omonto gakara goteba ng'a nakoniwa mani pibesa keiro nyaite goite biobogete so inkingo kwanere mambia bono abanto bokoboko bagotaka babasare strategic ase bakwibeka bamanyekanete igende mongwana ndokorokwa ng'ana Judas Iscariot ase bari mwasomire Biblia omongwana ng'a Judas bateka arengo omonto bokoboko Judas Iscariot karengo omonto bokoboko nande karengo omonto nero obekire orengire ase kigancha abanto abokoboko bagotaka baegwa egasi gete bagokora nabagotaka baegwa egasi bagokora igo lakini nate ng'aki ase abanto bagotumia chingaki chia boronge omongwana buna batinye ne Elisha omonyene Elisha nabeta omonto bokoboko o Elijah ase bari mogosoma Biblia igabeta omonto bokoboko agatumia chingaki chiaye boronge ekaragote ng'aki egendo chieri chiokoremi karatiga chisambe iga igagenda akaenda agasamba amachuki aria achieri chiria akanyenya agasamba ubani abanto bakaragera akabata mono nchira achire nabo Elisha nabachite koba omobani igo paka gokwana egasi ng'encho gabeta omonto bokoboko omoronge abanto baro bari batekire advantage chio koba omonto bokoboko lakini batumia chingaki chia boronge basuka gochibosio omonto okorokwa ng'a Daudi igara omonto bokoboko o Sauli akomobugeria egita ekero omogakaririe obombochi bwachire omobugeria egita Saulo obobebu bwanya konyiri tukagurwa omotwe oboruru bwaera okobugekoria egita bwoka Daudi garengo omonto bokoboko o Saulo lakini abanto mbaro bakoba abanto bokoboko bogosaria chiconmen monto are asigete atete gokobanga asigete aku nkorigereria ndega igo omogano oyomo omogano oyo gotokorigereria yari ng'eng'enchende ebisuro mbiro bigocha ase abanto bokoboko ekero otagotumia chingaki chiao boronge naende sometimes nabo ogotaka nabo ogokana onye korwa ching'egento eke ngobekegera ase omochando abanto mbaro batumirwe monto agotumia ng'aki aye beka esignature chiao gaiga chibese chisoke naende omonto gagokoboria otebe ng'a ninche natebete lakini ekero yaikire omonto gwachakire korangeria ng'a inche bono gatotebi ng'aki chibese chiasirete monto oria ogwakirete esimi taiyo bono aye omonto bokoboko naye okumia abana bodaboda abamura ebisora abamura baragerete bamana korangeria ng'a inche gochaka iga inu bekanamo ya inu bono gende egasi ino okoruta makindi omonto oyo kwa kabese gake kwanda koruta rikindi okuruta gwakwa omweri gwacha kwaumia omonto bokoboko kwaumia ndibaga kware gotumia chingaki chia boronge ng'aki omogambia egaki noe nabo nyoe rende tukara bagu aigente koko totebia mbube omonto nonyare gukana nonyare gukana otenge igente ke mbube ndibaga gotumia advantage chigosaria nonyare gukana gwatumia chingaki ichi kwaroisia ndibaga gogosaria haye chimio getega kabisa lakini rende it's okay so omongwana narega iga nagotebia ng'a in fact karari kinyo omongwana okorokwa Nicodemus ekero agosukuma agenda chigokwana mona Yesu abanto bakomotanga na abanto bokoboko nabari bari kumotanga batanga ngwa koreria ogi gutufugeruri Yesu tika kabisa kira lakini ekero bintu byabere boronge nabakomotenga ki ya okurangirire rema Yesu okurangiri bona ebintu nebingi gabigokorekana ase abanto bokoboko ekero omonto otumire chingaki chia boronge lakini bona egento kende ngakare gokwanire mambiji ekirekerero mono nkere ng'aki abanto mbaro bagotumeka bobe amakwacha ase chifamiri chiabo amakweri acha nebinto binde biacha ase eng'encho batumirwe bobe buna abanto bokoboko ade abanto mbaro batumirwe bobe buna abantu bokoboko amakweri acha ebintu biasareka na omweri wacha wakuminga ng'aki bono nkirindi ng'aki bono yari nkigaiga nchugwanchira gwatumika buno omonto bokoboko nchugwanchira gwatumirwa gwatinengia abantu bande aye gwasikirwa koirwe echera
nkyo wanjira watumi kuguru muntu bwoko wasaliye CV yawo usaletie reputation yawo n'abantu bakutumiye tega n'abantu barabo bare obisi kabisa kwa bayire kibese neguni kwa bayire kibese kabisa kwa babekirabu kwa wait omuntu yafakye abantu para bayitita abantu burungiga batumire ngaki yagenda imumukore mukora moje mbaye kino on the process yo jukuito omuntu ita naye waitwa usikwaleta magubu mono imambiye onye kuru muntu bwoko yani nga you are serving under your master, under your boss. Ayetu basiguika asoko compromising omudosi gatebete. Omudosi agakoreki. Omudosi okotebya arafu koma na gusaria. On the process wasaria elitadi ya oria saleka. Wasale kwaratira maku ga omuntu ukuri. Uzo muntu owulirwe nibo yaye. Abantu bawulirwe malimabo. Mungu ano ndinaro rungagirizi myo ndi mwibira ni utako jamira alia chisave yanchiga kalega alia chibwata mangana mange umuntu akogenda otenga inje save yaga okura kipaka masakara kwa urwo bolembo in fact kwa you spend chibese chiao asi muntu ibyo koboko watenga lenda agagirire gateba kwa beke chibese kwa nyoroko taito didio kwa nyore taito didio tria system amasakarao tria system kwa kumingme chanduki abantu boko nyochi amalemo g'abantu Nairobi yegweta abantu bawurirwa amalemo n'abantu b'amaboko bantu marobone umuntu rango kwanda bono mambigo ukurira asingenje undiri kibesiya n'abantu boko lakini inyora iga ligo lindiro omuntu gwakana karo omuntu boko na ndo utari gukana kana in fact kana takuteba kana mapema tebanganjige ntikia tinkunyara kana mapema karo gwakana mapema bono gwakonyire liba gokonya koreta makubu obuse nibe maragiriri wana ndato somo mugano legara mugano tubanyete biye mono lakini ndato ligiriya abantu barantu ligiriya bangisana bechingo chia abantu boko twaliga abantu bari Nicodemus abantu boko bako mukania twaligiriye ogeasi mungwano yuko okokana in fact yabadanga ki also ma second Kings chapter number 25 second Kings 5:20 mungwano yuko kwa geasi oyoro muntu boko Elisha akatebanga ki nga he said to himself, my master was too easy on Naaman. Yani ngagari ngo muntu muororo asinamani kanga kamwa kitigizire sawa. Bantu baro maite bakempe tu muntu bamwa kigizire. Bakubache ne akabesa ka kalimo kao bakubache na ayo godata kwanda koraka bana. Bakubache sawa. Ayo guguriki gashi baranga kibakubacha. Anya kugutakitibi echife bagituta gitu sokote kono korumugambi. Obisi kabisa ye gange besini ya serikali. Toga ndo rumugambi. Hata bakubacha kabisa umanya kwanda korumugambi. Wano ligile bantu banga bunaba. Ibaga mo gutumeka bubi kana mapema. Egere osibubugi magwo. Ata bwise makuri yale busi. Ukoragiri go kole busi. Yasi ukorangia, yasi ngiya korto go yasi umanye tibiro tanga iga korta kage no buri bwo ukoma. Omuntu kurukonga Judas Iscariot. Omuntu bwoko gaje chibesa akamana kurigirira ebiyo tangaki osoko somwe kitabu kiligia John chapter number 12 verse number 5 nga Judas akamana kurigirira maguta ali anenge konigwa akamana kuigubu amafuta ali yo musuba duriyo agete yesa maguru Judas akaigubube akatebanga amafuta yana yiri guri kanga tukanenge ko yaoni in fact ko twakonyo chibese chiugwa kana abantu musaro mwako mugima ugwakana abantu oyu Judas lakini Biblia matagojisenga talinga gare kukuona ngo nganya oli chibese chiria kana abafanyikazi igata gete chibese chiria chire abe Biblia ligete byeyo igata itanyo oli chibese chiria baraki achire ngai Judas yakore muntu bwoko olende sana bando oli bwoko bali mubekira sikitare very sensitive procurement very sensitive areas chise mugetiga umuwakiri mu church very sensitive areas nayo muntu bwoko bwa bantu gara lakini bado ejiro kutumia obisi yayo terindonge bona bantu bara boko tugukwanira abantu abako barenga abantu boko bumugambi nakorera umugano turi mutambi fakiro mwingi sana abantu aba bakatebibuga nambe yemo umugano tosoma no Daniel mumanyite byemono bangwana bakorwa Shadrach Meshach na Abednego batitindi kuligirira rero baba Shadrach na Meshach na Abednego igonta tikuligirira abantu boko abatumegete gwikirania ekirenga ky'umugambi directive y'umugambi bagotebigunga bono inu ikirania bali baguyikirania abantu baguyikirania yani bakuimplement
maiti inzi nengo sana rumondo ko webesa ko tinga genda kore gintu giti ukwenda kwiburinga ebese na uringa kia chabona command na uno mugambi ngakire ningia usinimbi bibia mata bega sita bugia Danieli toende chinge chia ya Danieli sato emerongevere in fact yes to so me kuchakire 19 abasani bali batatu ba Danieli bakona chiru kina cyugukwa tiga taturigererie in fact karari kenale kuruma ga Danieli abantu baroma yete bali basani baye bali ba jore tu ko bajigabana ye tetoro basani bali baye bantu bali bokoboko b'umugambi matingikia baberete dibaji kubangira Danieli no matingikia baberete bakurida sabe bona abana barabu ndaturigerie banda Nebukadnesaro agaichiro nekiririanda na asobosibwaye kuba onjukiri iguru ya Shadrach Meshach na Abednego abongite bakande batenga turukusasimenya sae turukusasimenya sae tabwati maguru tabwati kitukusasimenya sae oli moyo agachika ng'umuriro bw'erikoriria omentwe obe omonene aragatano na kabiri kubua oyo butambe mbando kiagotebia abantu bokoboko chiga gichinde njiroro akero muntu ruchinge gente kokokora kurwa se ime yawo nonyege guchigo kosti emirimo yawo gichigo kosti asukuragira kurwa mbuya kongiche birengere byawo bisibuke your conscience chibe clear nganchi na kanete tinkwibera baburaka china kanete tinkwibera chibeza cy'abantaba ebirema abantu batari korora abantu batari tinkwiba bese icho apana gongo kana kabisa no chete kunga bintu byasalikire kana kongicho okonyo bugima bwawo okonye family yawo naye boy go onajura aseseni ora attract amaseseni yasai yasigaro chibeza chia corona chia lingi chia ukoma aruji beza chiti akateba ngomugambi ngaki mutumisho yo omuzumbu nyaza Elisha ayona no muntu uriyo omutiko gane nechibeza chiti kanga chibeza chiti nachiria wana gaga chika bantu akarwa igwa agachika baruwani segi balenge ne chinguru basibe Shadrach na Meshach na Abednego barutime asiriko lidia jumuriro ekebembe bakachikwa abantu bokoboko bakamana gotebunga bona genda ya imuki chipigipigi chino genda musamba abantu genda murutu chitayilinjira genda mukoreki genda kabisa murama abantu imuka kabisa akamana kwimukia abantu barageriti akababika makabatenga bona tatumwana muruwa nisigi muito muntu bantu baningi na position akyo tenga ki abantu bono mona abantu bokoboko mbali babwati chinguru giti yalinga nabwate network no mugambi nabwate network no mudosi nabwate network no pastor aga bakakambara roboko kanisa abantu ababire ke gochi ne kanisa gusuka kujibusi abantu bokoboko bali barange no pastor bali bago ikaransa church board bali bago ikaransa no omutanga ndi bwe kanisa bali bago ikaransa kabisa na abantu bali bago ikaransa na father bali bange no bishop bali abantu bara bali ke gocha nandi no baruji nabo mambe bakumetinga ubi nabo ayi no kuba ebicha yawo no rucho muntu bokoboko uraso buguma bwawo abantu aba okubanga kwabo babangete ebintu byogosaria bakatebi ngagenda bona bamura bagachi bibogi kabisa badiyete asa iyo bamura balia batatu bagasibwa bali ne chisiruwali chiabo ne chiganchwa chiabo na ebyambaro yabo ne chiyanga chinde bakarutwa asiri kolidia lyomuriro ekebemberi dadoli lemeronge benebe korutuko kwebe riko it's not dinta gyong kirenga kiane kiremon kirenga kiane bono kirega ngabone kiagero gochika kumuruoti kwarengo gotindi na asa yumuriro bwiriko liria konya omenturwe obeire omonene mono chineme cyumuriro oria chigasamba na guita abantu baliye barutse Shadrach na Meshach na Abednego asomuriro oria chimeme cyumuriro chikamana gusamba noti umuriro chimeme sparks chinsasi chiarenga azumuriro cyuka singi umuriro gore ngo mukali mono ngaliri bako barutonde process yoko baruta bali bantu bali bokoboko barabu umuriro karaba merafyo ukabakora Shadrach Meshach na Abednego umuriro no bakunete musome de Biblia ngikia bete abantu bokoboko ngikia baberete abantu bokoboko bumugambi umugambi era ngaya gakare
Ari kiroko in fact ngito muyiga begete kusini stadium. Mugambia kakara igali VIP. Katikati ari kati asomoroga utire abantu bari bokoboko barabu bameri rupimba iyo. Nki wanjirobe ni example kuchia sabantu bande asinge nchi ugutumika bubi ugutume kububi. Nki wanjira obe ngaki nganaye ugutumika buna elitmas paper. Yani ugutumika ngaki antoranga yedika gegoria gitenga kiangana. Ngati yango turara murto torore arage turara motemera. Toranga ngaki reaction yakoba. Reaction yakoba embe bazro tuma kumenye dubya. Nki wanjira yotumika osobo salia. Nki wanjira tumekwe buno motangani buno morai buna asigita sole ayina yo mungina anaye echialedi yabangina nki ekoro wanji ko tumeke aso kungaina bangina bandi kwa baure chibese ebyombe gano abantu barazi ebyombe bakura abantu chibese kushikuri libyombe binga abantu bakuchamo abantu bandi baraboko bagutumeka kura abandi chibese kwa kuminga kibamindo bano hagigende karo kya mwaturire bagi arosa bi mwaturire chibese je chisabu ke to waki ko chinde chia kuchimagega ebintu ke to kokori wuga abantu boko very dangerous people but dendi nki wanjiraye otumeke bune example kuchia se abantu baratema uyu ngaki chikuri reaction yakoba omugambira ke garanzde hana babona kwa majo na konyo abantu bayirari umuntu yo otumete ere no aro bistata ayiwasa timire muyawe esivi yawo gwasaliti ayichibese kwakora to gasaini chibese chiasokire lakini wasati esivi yawo ibintu saletia muntu kwane ngomu ya kabisa yamanya ngarenga nayo kale kosoka isiko kwaji gosali ibintu byabande nibo mwendo choke ibintu kanyu abantu boko very dangerous in fact onye kuri muntu boko tumia chinga kichi oboronge oskibusyo na liye kala abantu bakuliga magosa soni mbako nyora nyasa na ero sisinya inyore kifungo twasoma mambi kifungo kere twasoma mambi ga bali mwabugete mapema Biblia me yakoteba buye iganga ki erenya sai ni gakwa balia abaroshire oba chinguru na endi balia barense oba sigitana ndo baskuchu oba increase in fact Biblia tabanga ki igako ba increase bono rende ki wanchira no monto boko kwatumika bubi ne toka nga chinguru chiakwa rero mugambi okubuto ile chingu wosikero kile ndu yasali kiti chinguru chiakwa rero kwa ile week erenya sai no mwige nu gako kwa chinguru na endi igako kwa chinguru yako tabanga ki he gives power to the weak and to those who have no mighty abantu batabuga ati chinguru erenya sai over increase, he increases their strength. Isaiah 40:29 emambie ye to basako compromise asinge njuru muntu boko na ndi kwarara na opportunity yo gukora ibintu gitega libage byo kana eri onyora masisini gocha sure okonye family yao na abo gokonye obugima bwao ngikugera butambi gintu kende yonsi kyo gukora kibwate obubi gocha so muntu ndi hande gwatumia obisi yao gose gwatumia chinguru chiao kwirindi abantu abamagega inyura iga igesusuru ngeroro nani je satana wiki gesusuru ke borro abantu abonsi pinye buganeza mate bintu bya munyorete kujibusia kuna ujikulizi kuna ngombe na goals mugano yo abantu boko renda sana nje naye by extension abantu boko tuli nje naye n'abantu boko turende sana turende njira tokokora ibintu bitu zalikira otherwise ngutokocha kublame abantu bosaka ikakani tuwasalira ibintu njamo naye yakora kiro muntu ga bwazuri onye kuru mugaka no muntu boko mwawu onye kuru asigita bwazuri no muntu boko lakini rende njira kokora ibintu bitu zalika azuri ai na gore ndivile nyamuaga umeyatumia mamlaka uliopewa na Mungu. Yes.